Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Khristu mwa amene masautso nthawi ina adafesedwa, makhalidwe abwino a oyera onse am'tsogolo, chifukwa cha munda woyera wa amenewa anuanu, tikutamanda mbewu limodzi ndi wofesa inu. Yanu idali mbewu yoyamba ndiponso yoyera kopambana, kufa kufulumira komanso kuchulukitsa, ndipo kenaka kubwera mbewu zina ndi kufanso, kuti nthawi yachilimwe ndi kukolola zisasiye. Kuchokera kwa inu amalitiri, kuchokera kwa iwo ifeyo aliyense pa mlingo wa chaulere chanu atulukira. Mphamvu zawo ziyenda pamwamba pa zofowoka zawo ndi kutilondolera ku cholinga chomwe tikuyimba. Awa adali anthu anu apamwamba, ife anu otsikitsitsa, amodzi m'nkhumbo ndi chikhulupiriro limodzi nawo, kuyitanidwa ndi Ambuye, kusunga phwando limodzi, pa ulendo wa ku Yerusalemu mmodzi. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. M'bandakucha, Ambuye mundichitire chisoni. Imvani pemphero langa, Inu Chauta. Tcherani khutu kuti mumve kupemba kwanga. Mundiyankhe chifukwa cha kukhulupirika kwanu ndi kulungama kwanu. Musandizenge mlandu ine mtumiki wanu, popeza kuti palibe munthu wamoyo amene ali wolungama pamaso panu. Mdani wandilondola, wavimviniza moyo wanga m'dothi, wandikhazika mu mdima ngati anthu amene adafa kale. N'chifukwa chake mtima wanga wafowoka m'kati mwanga, mtima wangawu mukuchita mantha. Ndimakumbukira makedzana, ndimasinkhasinkha za zonse zimene mwazichita. Ndimalingalira ntchito za manja anu, ndimatambaliritsa manja anga kwa inu. Mtima wanga umamva ludzu lofuna inu, monga timachitira dziko lowuma, monga limachitira dziko lowuma. Fulumirani kundiyankha Inu Chauta. Ndataya mtima kwambiri, musandibisire nkhope yanu, kuti ndingafanefane ndi anthu otsikira ku manda. Lolani kuti mmawa ndimve za chikondi chanu chosasinthika, chifukwa ndimakhulupirira Inu. Mundisonyeze njira yoti ndiziyendamo, popeza ndimapereka mtima wanga kwa Inu. Inu Chauta, pulumutseni kwa adani anga, chifukwa ndathawira kwa Inu. Phunzitseni kuti ndizichita zofuna Inu, popeza ndinu Mulungu wanga. Mzimu wanu wabwino unditsogolere pa njira yanu yosalala. Sungani moyo wanga, Inu Chauta, kuti dzina lanu lilemekezeke. Munditulutse pa mavuto chifukwa cha kulungama kwanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'bandakucha, Ambuye mundichitire chisoni. Chilimbi 2. Ambuye adzayendetsa mtsinje wa mtendere mu Yerusalemu. Kondwera nayeni Yerusalemu, musangalale chifukwa cha iye. Inu nonse amene mumakonda mzinda umenewu, kondwerani nayeni mwachimwemwe, nonsenu amene mukumlira. Mudzalandira chitonthozo ndi kukondwera nacho kwambiri. Mudzagawana naye ulemerero wake ndi kusangalala nawo. Chauta akunena kuti, ndidzakupatsa zabwino zochuluka ngati mtsinje wa madzi. Chuma cha mitundu ya anthu chidzafika kwa inu ngati mtsinje wosefukira. Mudzakhala ngati mwana woyamwa amene amayi wake wamunyamulira pambalipa kapena akumululuza pamawondo. Ndidzakusangalatsani ku Yerusalemu monga momwe amayi amasangalatsira mwana wake. Mudzasangalala poona zimenezi. Ndidzakulimbitsani ndi kukupatsani moyo wamphamvu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye adzayendetsa mtsinje wa mtendere mu Yerusalemu. Chilembi 3. Tiyeni mokondwa titamande Ambuye Mulungu wathu. N'kwabwino kuyimba nyimbo zotamanda Mulungu wathu, n'kokondweretsa mtima kumutamanda moyenera. Chauta akumanga Yerusalemu, akusonkhanitsa Aisraeli omwazika, akuchiritsa a mtima wachisoni ndipo akumanga mabala awo. Amadziwa chiwerengero cha nyenyezi zonse amazichita, zonse amazitcha mayina ake. Mbuye wathu ndi wamkulu ndipo ndi wamphamvu zambiri, nzeru zake n'zopanda malire. Amakweza oponderezedwa, koma amagwetsa pansi anthu oyipa. Imbirani Chauta mothokoza, imbirani Mulungu wathu nyimbo yokoma ndi pangwe. Amaphimba zakumwamba ndi mitambo, amapatsa nthaka mvula, amameretsa udzu pa magomo, amapereka chakudya kwa nyama ndi kwa ana a khungubwi pamene akulira chakudya. Mphamvu za kavalo saziyesa kanthu, mphamvu za ankhondo sazisamala, koma Chauta amakondwera ndi anthu omuopa, amene amadalira chikondi chake chosasinthika. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyeni mokondwa titamande Ambuye Mulungu wathu. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 2 Akorinto, 2 Akorinto 1 verse ya 3 mpaka na 5. Tiyamike Mulungu Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Ndiwo Atate achifundo ndi wotilimbitsa mtima kwathunthu. Mulungu amatilimbitsa mtima m'masautso athu onse, kuti monga momwe Iye amalimbitsira ife mtima, nafenso tithe kuwalimbitsa mtima anzathu amene ali pakati pa masautso a mitundumitundu. Pakuti monga tikumva zowawa kwambiri pamodzi ndi Khristu, momwemonso Khristu amatilimbitsa mtima kwambiri. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ambuye ndiye mphamvu yanga, ndipo ndidzawayimbira matamando. Ambuye ndiye mphamvu yanga, ndipo ndidzawayimbira matamando. Ambuye ndiye mpulumutsi wanga, ndipo ndidzawayimbira matamando. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ambuye ndiye mphamvu yanga, ndipo ndidzawayimbira matamando. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Ndi mtima wachisangalalo, kukhala ngati akupita ku phwando la ukwati, Agatha adaponyedwa m'ndende ndi pemphero. Agatha adapereka kwa Mulungu mazunzo ake owopsa. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola, watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu ku mantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse, chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba. Adzapatsa kuwala iwo amene ali mu mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndi mtima wachisangalalo, kukhala ngati akupita ku phwando la ukwati, Agatha adaponyedwa m'ndende ndi pemphero. Agatha adapereka kwa Mulungu mazunzo ake oopsa. Mapemphero. Kukhulupirika kwa Mpulumutsi wathu kuonekera m'kukhulupirika kwa mboni zake zimene zinakhetsa magazi awo chifukwa cha mawu a Mulungu. Tiyeni timutamande Mulungu pamene tikukumbukira mboni zimenezo. Mudatiwombola ndi magazi anu. Amalitiri anu mwa ufulu wawo adavomera imfa pochitira umboni chikhulupiriro. Tipatseni ufulu weniweni wa mzimu, Ambuye. Mudatiwombola ndi magazi anu. Amalitiri anu adavomereza chikhulupiriro chawo pakukhetsa magazi awo. Mutipatse chikhulupiriro, Ambuye, chimene chili chokhazikika ndiponso changwiro. Mudatiwombola ndi magazi anu. Amalitiri anu adatsatira mapazi anu posenza mtanda. Mutithandize kupirira molimba mtima zovuta za moyo. Mudatiwombola ndi magazi anu. Amalitiri anu adayeretsa zovala zawo m'magazi a kankhosa ka Mulungu. Mutithandize ife kupewa zofowoka za thupi ndi zonyenga za dziko. Mudatiwombola ndi magazi anu. Mudatiwombola ndi magazi anu. Pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere, Inu Ambuye, lolani kuti Agatha woyera, Virigo ndi Mmaritiri atipemphere ife chifundo chanu, poti anakukomerani nthawi zonse, chifukwa cha Virigo wake ndi kulimba mtima kwake, povala nsangamutu ya umalitiri chifukwa cha uthenga wabwino. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.